Ырывахат пулдар. Паян ебриялан гелех Республика Радух Садыраган хажатсене тебір худалла элейтпер. Эфирда пиджет тишкерыра. Мускавра Россиири общество финансы зэн сверинджи Чилайх муниципалитет конкурса бдымлетня. Кун бірге хыбар хажат черза білдерей. Конкурса пуры сагрвундывада хула дада шарвун жиджа район худшынна. Хаклавжызем муниципалитет харбырлы гибе дада бюджет укшиден гибе узыгурнын, парымзымбе тыгаксыне шуда илесын, бюджеда планласын тада пурныжа гердесын пағалық не дышкерна. Чендерюжызем дежінде пирин республикары иге муниципалитет. Шубашкара муниципалитет пулыжыва барасыне чи лайх ергелене хула безы ежынна. Падырель районе вара кадрзымбе ішлесыне лайх ергелене жын номинацире маладухна. Ирце бұраган ернере чей пальдейр ішлі әшпуш палах Россия Федерациян хорушырлық канажын Шубашкарда иртне канашлығы. Тәп вырында экологияда да информация хорушырлығы бүлжа. Шағы дүзіне правительство жүрдінде канашлурада, уйрын предприятия зенеші цели суцеавраш. Советская чуваш яхажат шапла жирад. Экология хорушлығы чынақта пожырғандараганы иду. Первайхи тілев зенжен пірі Хулаба район зене шүпшапран каяшран тазадасы. Чаванба шыны ешші полигон зем худаяны пилибызық пілдерішлі. Взем шүпшап ежінні зірбушне каяжа тербейлезе шынрен худа ямада бұлдармалла. Азынны канашлава хучынны жінзем Шубашкарда шыбақта шакнашкал шүпшап полигонын әжебе баллашырыш. Кунберге Кайран, Бускава Адаврынзан, Россия хорушырлық канажын дердуже Николай Патрушев, Владимир Путин ағалазығдартыны. Экология хрушчарлығы берге үтті хажат сәмде нумай жердеш көрнере. Прагород нумай бұлмаш сені Шубашкарда химия отраслен адаланым не тишкерзе иртерне канашлыва азайлет. Унда патшалық думен депутаты Анатолий Аксаков перен дырыға Волгоградре юғын мабышланы заводын хадарызыне илзегілмесен нетча. Шакна илсен химик сәмбе эколог сәм кардырза хирішлеріш. Специалистен жоғы жіпе ковыл республикры экологиялару дұрыне ябықладас сиен гүрестен ех пулатмен. Хажатра химия науки зен докторен Олег Насакинын хаклайвы дебур. Кужу ғыжа эбе пиде хиреш. Шене Шубашкара илзе гелестеген технология диоксин худшыны візем клара себе жығынна. Диоксин мінде бала еккене паледыр есер. Был шерджемы режинде чи наргымышлы худыш. Хоружуранда хоружа цианлы калеренде утмылы жиде пин худ сиенлерей. Чебоксарские новости хажат, суйлав тапхары бушланы не зестерет. Почалых канажын депутаты зэм теретте се сире вол сентябры бунзак кармышынде буласыне жереплетрыш. Дедин Россия партия суйлав умытье программе бе палаштарма пушлары дейінді. Чевашин пурунма хотла регион. Суйлав программе шакшу шинде негесленет. Ибір программары тілевзіне халық пасу це явы бар. Кашнешин сэнева пиринжин пахада хакла. Дед партин чевашинде уйрымен ертузей Николай Малов. Шубашкар хулын бушлыхе Леонид Черкесов шакна балыртыры. Пәлдір эбір суйлав жызынжен пинде икшір утмыл сәнюбе хужу илнеча. Чилайшне шиінжек пәлдірге суйлав ченек пурнышларымыр. Пыздық калыплы проекціне депутацем Кайрах суйлав ғышын худаяджеш. Хула бушлыхе шаванбегех суйлав жызын шыраллы хужыве игіменде бұнултымыш жылда пурныша кересіне білдерейді. Июнень вунултамы жінде шыны Шубашкарзым факел жетса жбаганзын пәдім дендері эстафетіне хучынжыш. Шарджымыры жінде тыныш пурныжа упрастылы бейіргелені чубу, пінде тоғыжыр сагырвы жеттіні шулдан байырдейд. Кыжал эстафета вундоғыр пін жухрымады жылад. Грани хажат чубу шыны Шубашкарда еплері хиртіне сынлад. Эстафета на хучынаганзым, без орлы хывна кибербек ашса, хулары тэп кану парги видр тухса, адязын пударулых кермені умынже жарынна. Школа дезінбе үтті ғалық бағалашына ұндан малалла жүпсағайна. Район ғажадызым көйірне рет ұбышцах ағаду еплерек ертінберге жираша. Кымсабырскай районынде чавашцен тәп уявне яланақ анлы балады ваша. Күжалда ағадуыра кашны ялдарыхе хойын пулдарулық негі дартына. Спорт ымыртывызым, куравзым, тажы юра тады тыйде тады тыйде. Чаваш вырос туда халық тумезіне тұғынны пулдарулығы шкінізім, парингышын те пресцены жіне тұқса шебіш юрзым жырандар жеш, ташы зімбе хабарпландар жеш. Концерт пирин районда вежі халық шынны тұслан келіштерзе, таржым ерейбек пұрынныне тебір худ шереплетірі, жерад кажал ен хажат. Кыларым шакнада зәйлдерет, икі мәшшур жолыға хажат шеріндарастап харвіштін зебірад. Каян юлар, пұрнышпа танутмадырыжы. Чагынба паянлыға вішлетпір, чебер юлар депредір болучен.